Vwala, chers amis, bonswar. Ebien, vreman, se swar, nou pe reyini la, anfin, zot finn reyini la devan zot portab, laptop, e pou kapav vreman ansam partaz vreman sa lazwa la. E donk, nou la pou enn premie sesion de discipleship, de fer de disip. Se enn lansegnman vreman, les mwa dir zot, se pa enn lansegnman kouma tou. E mo le rapel zot, set ansegnman ki nou pou vreman swiv se swar, se enn parmi la Grande Commission. Donk, Zezi finn dir, "Ale par tou lemond, prese labonn nouvel." Tou seki vreman finn la 2 zer pou live, e dayer mo finn gagn boukou retour, ok? E nou finn pas enn bon moman dan laparol de Die, boukou bann personn finn et touse, mo donn glwar Bondie pou tou sela, parski sete levanzil ki finn et prese, e dan tout so sinplisite, ebien, vreman, avek lapwisans Bondie, donk, normal, li pou ena so lefe ki li fer. Chers amis, se pa enn lansegnman kouma nou abitie antann, parski le fer de disip, discipleship, se vreman, se enn prose. Ok? Donk, nou bizin bann lansegnman pou nou kapav grandi. Me nou bizin osi dan set kiltir de disip. Donk, nou akeyir vreman tou bann personn ki la, bann fidel personn ki o randevou. E donk, vreman, nou la pou kapav partaze, nou ed nou lezin lezot. Me le ve de mo leker e mo lapriyer, se ke tou bann personn, zot ti kapav konpran, e mo le dir zot pou share, partaz le maximum sa lansegnman la. Parski sa finn kout mwa vreman boukou, e pou kapav konpran an se ki konsern le fer de disip. Donk, ena boukou bann term ki mo pou servi, zot eskiz mwa an angle, parski mo pou koz kreol normal, me boukou bann term, parski kan nou al log vreman sa lor Facebook, discipleship, boukou bann koleg a lexteryer, zot finn dir mwa, be, servi inpe bann term an angle. Donk, mo pou zis lir li, pa bizin zot krint ladan, e nou pou dir li, epi an franse. Se zis ki bann la kapav ena enn swivi, donk, ena bann personn depi Lamerik, Sid Afrik, e donk, ki pou, anmemtan, pou swiv sela, e de Langleter, e zis zot konpran nou. Mo le les mwa alez dan sa lansegnman la, afin ki bann personn, tou bann personn kapav konpran. Mo le redir zot, se pa enn lansegnman koumsi nou pe resevwar lor lafwa, epi, ok, lot kote lor lamour, tousala li inportan pou nou. Me sela, se enn, kouma nou dir, ena de travay ladan a fer. Nou bizin travay nou lavi. Ebien, li inportan, le discipleship, li apropo nou karakter. Nou resevwar Zezi, Zezi se nou Sover, ebien, li amenn vreman boukou bann kiksoz de bon dan nou lavi, nou sanze. Me kan nou aksepte Zezi Kris kom nou Segner, la nou bizin soumet a li. Ena enn diferans ant aksepte Zezi kom nou Sover, setadir li sov nou, li amenn lape, lazwa, lagerizon, ladelivrans, tou sela. Me kan nou aksepte Zezi kom nou Segner, la, li sanz tou. Parski nou bizin soumet nou a li. Ebien, kouma nou pou antann dan laparol de Die, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. E setadir enn soumision total. Se nou Segner, se nou Met. Alor ki boukou bann personn azordi kapav aksepte, petet nou finn aksepte Zezi kom nou Segner, ok, kouma se matin nou finn antann Levanzil, ale par tou lemond e prese labonn nouvel. E donk, li trouv dan Mark le sapit 16. Me mintnan, seki nou pou lir vreman, se dan Matie le sapit 28 e le verse 18. Ebien, Matie 28, 18. E tousala, zot pou trouve, li trouve a lafin, 1 Matie, se lafin, le sapit 28, se lafin. Matie, se dernie sapit. Mark osi, se dernie sapit, le sapit 16. Donk, kot Zezi, avan li mont osiel, ebien, li dir, fer vreman de nasion de disip e pres Levanzil. Alor, mo le dir zot dan nou lintrodiksion, pou nou kapav fer de disip, nou bizin ena bann personn, nou bizin ena lafoul. Ebien, vreman, nou bizin pres Levanzil. Kan nou gagn bann personn, vreman, atraver Levanzil, levanzilizasion, nou pa kapav selman la koumsa. E Zezi, li amenn nou le konple, vreman, li dir nou, mintnan, nou bizin fer zot vinn bann disip. Nou pa les zot selman la, me nou bizin fer zot vinn bann disip. Or donk, chers amis, pou nou kapav vinn konple vreman dan se soz, alor, nou pres Levanzil, kouma mo dir zot gramatin, Levanzil, se lapwisans de Die pou ke le sali de kikonk krwa. Nou pres Levanzil, bann dimoun krwar, me nou pa les zot koumsa mem. Absoliman, nou pe lapes enn pwason, nou zet li par ter. Me nou bizin, kan nou pres Levanzil, dan so deziem faz, ebien, vreman, nou bizin fer de disip. Se pou sela ki an angle, li dir discipleship. Nou bizin disciple bann la. Ok? Donk, nou ena tandans, depi dezane e dezane e dezane, inn selman dan sa, selman sa premie faz la. Nou telman bon dan levanzelizasion, e nou telman bon, taler nou pou get sa dan bann program, nou telman bon dan lamision, nou telman bon dan le leadership, me mo le dir twa, le leadership, se pa le discipleship. Nou kapav enn leader ki for, me san ki nou disciple, nou fer nou vinn enn disip, san nou disipline. Alor, nou kapav lead negativman. Nou kapav lead an dezord. E se pou sela ki li tre inportan. E se swar, vreman, mo pa kone e konbien sesion mo pou fer, me nou pa kapav vreman fer, met enn sesion zis discipleship koum sela, parski sak personn li bizin disciple so bann dimoun. Ok? Donk, mwa, ena bann personn ki Lesegner finn met la, lezam li pa pou mwa, lepep se pa pou mwa, se pou Die. Ebien, donk, e mo zis la kom enn instriman, ebien, enn sinp serviter, pou kapav fer selman seki Lemet inn dir mwa fer, hein, Lesegner ki inn dir fer. Alor, vreman, se swar, e mo le redir zot ankor enn fwa, pran bien kont, vreman, seki nou pou dir zot. E mo pa le nom li koumsi lansegnman, lansegnman, me kelke soz ki zot kapav vreman garde, met dan enn kwin, pou zot kapav pli aksesib, vreman. Se pa enn mesaz ki ou pran, ou falie parmi bann mesaz. Se enn lifestyle, enn stil de vi. Vreman, le discipleship, quand on fait des disciples. Alor, mo pou dir zot ankor enn fwa, avan mo koumanse, e dan lalektir, partaz vreman le maximum sa live la. Ebien, vreman, avek tou respe ki mo ena pou bann paster e bann koleg, e zot osi, mo le dir zot, ebien, met leker ansam, parski seki mo pa kone, boukou nou konplet nou, me dan limilite, mo le dir zot, pran kont seki nou pou partaze. Ebien, nou finn ena tandans selman pou al dan direksion seki nou finn trouve divan nou lizie, seki nou aprann, right, nou fer samem. Me se swar, ebien, mo le konsey vreman mem bann paster, bann serviter de Die, pou kapav pran kont seki nou pou antann, ebien, se swar. Bann lider, mo le dir zot bien, se enn reyon, kot nou finn dir, de disip, akoz sa, mo finn met li leswar, kot nou tou nou gagn lokazion. Ena, apre ki zot pou fini zot bann live, zot kapav vreman zet enn koudey, ebien, vreman pou vinn lor sa lansegnman la. Donk, vreman, nou pou an kat vole, nou ti pe dir trwa, me vreman, nou trouve ki pou explik le discipleship, li inportan. Nou ti pe dir pou, ebien, ki ete enn disip, who is a disciple? Ebien, kifer nou bizin fer de disip? Why do we make disciples? E kouma fer de disip? How do we make disciples? Donk, mo dir zot ki mo pou enn tipe bann term la, mo pou dir li enn tipe an angle pou sa bann koleg la. E donk, mintnan, nou pou koumans li plito par what is discipleship? Ki ete le fer de disip? Ok? Eski nou bizin fer de disip? Discipleship, se fer de disip. Nou pou ouver nou Labib dan Matie, kouma mo finn dir zot taler, Matie le chapitre 28, le verset 18, se bann parol ki le Maître Jésus, notre Sauveur, notre Seigneur, limem li dir avan ki li mont o siel. Se matin, nou ti antann vreman, enn kote, li dir, "Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création." Zot pou trouv sa dan zis sa live ki mo finn fer la, se matin. Zot kapav get le mesaz. E mintnan, de lot kote, li pe dir, "Allez, faites des nations des disciples." Toulede bizin ale mem. E toulede, se de komannman. Right? Allez faire des nations des disciples. Alor, nou trouv, e sa de kiksoz la, li form parti de la vreman Grande Commission, the Great Commission. E mo pou lir li vreman, kone nou ena tandans selman, nou telman bon lor levanzelizasion, telman bon lor lamision, hein, nou le fer li parfe, tip-top, se bien, nou bon vreman, hein, tou bizin kare kare, se bien, ebien, ena dot soz, mo krwar ki nou finn rate. Right? Ebien, sa lot parti la, pa boukou ki koz sela, pa boukou ki rod vreman donn sela. Kone ti ena enn gran om de Dieu, e ki zot tou kone, lemond antie li konn li, ki apel Billy Graham. Billy Graham, li dir, cet homme de Dieu ki vreman, mo dir kelke soz lor li, e li ti le pli gran evanzelis de son lepok, ok, Billy Graham. Li dir, salvation, petet mo pou kapav lir li an angle, "Salvation is free, but discipleship costs everything." Ebien, vreman, li dir, le sali, li gratwi, me le fer de disip, li kout nou tou kiksoz ki nou ena. Everything we have. Donk, li inn arive konpran. E pandan se bann dernie moman, nou tou kone ki Billy Graham, li finn desede, li finn al, ebien, ver so Kreater. Ebien, bann interview ki finn fer avek li, avan ki li ale, li dir, "Be, si ti redonn twa lokazion pou vreman fer to minister, ki to ti pou fer?" Ebien, li dir koumsa, "Mo ti pou reini kelke personn e ki vreman mo ti pou pas sak zour enn moman avek zot." Ki li rod dir lor la? Li finn koz konsernan le disip. Billy Graham finn gagn de milie e de milie, li finn pres a de milie, de milie personn. E li realize ki li finn selman pres Levanzil, me li pa finn fer de disip. Alor vreman, li dir, li ti pou fer sa si ti pou gagn lokazion. Li dir plito, li ti pou koumans sa depi avan mem. Alor, twa ki pe gagn lokazion vreman pou ekout se kelke parol ki pou mwa li tou enn bon dizenn de mo lavi, li ladan, chers amis. Se pou sela ki mo pe pran letan, mo kapav partaz sa avek zot. Ebien, vreman, li al konpran set om ki apel Billy Graham, e twa to pe gagn sa lokazion la mintnan, e se loportinite. Mo pa pe dir twa ekout seki mwa mo ena pou dir twa, me seki Lesegner li finn komann nou de fer. Alor nou pou lir liv dan Matthieu le chapitre 28 et le verset 18. Jésus s'étant approché, leur parla ainsi. pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites des nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Ebien, nou get selman se de parti ki li dir dan seki nou finn pran, 18 e 19, 18 e 20. Premierman, li koumans par sa, li dir, e li aprose, li dir, tou pouvwar, ebien, mo finn gagne dan lesiel e sir later. Selwi ki ena pouvwar dan lesiel e sir later, li pe dir nou, ale, al fer de nasion de disip. Me kan to fer de nasion de disip, se enn proses. Ebien, vreman, ena boukou lopozision. Li kout ou lavi, li kout ou boukou kiksoz. Parey kouma, ebien, nou gran frer Billy Graham finn dir ki le sali, li gratwi, me discipleship, le fer de disip, li kout tou. Ebien, vreman, Zezi dir, e vwasi, mo pou avek zot toulezour ziska lafin dimond. Mo pou avek zot toulezour ziska lafin dimond. Donk, vreman, selwi ki ena tou pouvwar dan lesiel e sir later, e selwi ki pou avek nou toulezour ziska lafin dimond. Toulezour ve dir osi dan le bon moman, pardon, e dan le moman difisil osi. Ok? Ki li finn dir, selwi ki finn dir sa? Li dir, ale, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Ale, fer bann nasion vinn bann disip. Fer bann nasion de disip. Le mo de fer, fer de disip, fer de nasion de disip, se enn prose. Alor, zordi, e dan se kat pwin ki nou pou gete, setadir kat pwin ki nou ena, nou pou get enn ladan. C'est quoi le faire de disciples? Ki ete sa? Ki ve dir sela, vreman, le discipleship? Mo dir zot, mo pou servi inpe sa bann mo la an angle, bann term la, pou ki boukou kapav gagn swiv, mem alexteryer, frer e ser, kapav konpran lor ki nou pe vini. Donk, what is discipleship? Ki ete le faire de disciples? Li inportan ki nou kapav konpran le faire de disciples. Boukou zot arive pou konpran sa dan enn fason kot, parski ena lansegnman e enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Nou panse zis lansegnman. Me get bien ki Zezi li pe dir laba. Enseignez-leur à observer. Right, vwala, pe rekomann nou a few words in English. Ok, be, mo pou eseye. Ok. Donk, li pa selman ansegne, ansegnman, lansegnman. Lansegnman nou bizin, Zezi ti ansegne. Me nou bizin konpran bien ki li pe dir. Enseignez-leur, montre zot, ansegn zot à observer, frères et sœurs, observer. Met zot, ansegn zot pou rant dan lobzervasion tou seki mo finn preskrir zot. E ena enn preskripsion ki Zezi li finn fer. Obzerv li. Kouma li finn fer? Kouma li finn fer avek so bann disip? Jésus-Christ de Nazareth, le Fils de Dieu, ena enn fason ki li finn fer avek lafoul. Savedir, ena enn loperasion lafoul. E ena osi enn loperasion de disip. Bien defwa, mo'nn fer li boukou de fwa, mo melanz tou. Mo pran tou, vreman, mo melanze. Seki vreman nou bizin. Donk, fer avek le disip, mo pe amenn li parmi lafoul. E se pou sela, ena boukou de problem ki leve, boukou de fristrasion dan legliz. Nou bizin bien kone ki langaz Zezi li finn parle avek so disip e ki langaz li finn koze avek lafoul. Dan lafoul, li finn vreman pres le royaume de Dieu, vreman, li finn fer bann mirak, bann gerizon. E avek so bann disip, li finn ansegn zot, li finn call zot. Dan so lavi, li dir, "Vini Pier, mo pou fer twa vinn, vreman, mo fer twa vinn enn gagner dam." Ok? Donk, li finn ena enn invitasion de lafoul. Mintnan, Zezi, li invit bann personn pou tir nou de lafoul, pou vinn bann disip. E bann disip ki pou fer bann disip e ki pou fer bann dot disip. Alor, zot koumans trouve vreman ladiferans ki ena. Si to pe ekout sa lansegnman la, gard sa. Donk, se pa ke selman lansegnman. Alor, nou bizin mintnan ale, al obzerve, al gete ki Zezi li ti preskrir. Ki lansegnman li finn done a so bann disip? Ki bann kestion ki li finn poze? Kouma vreman li pou fer? Kouma li ti fer? Li vreman inportan se swar ki nou pe antann sela. Chers amis, les nou get enn kout le faire de disciples, discipleship. Mo finn enn tipe, an grosso modo, mo finn dir li. Donk, nou bizin kone, an se ki konsern le faire de disciples, ki ete enn disip, poukwa nou bizin fer de disip, e kouma fer de disip. Il est vrai, dan sa live la, nou pa pou kapav dir tou. Abe, mo pe panse, nou pe panse, chers amis, pou donn selman azordi, an se ki konsern le disciple, le faire de disciples mem. Epi, petet nou pou zis avek zot dan kat sesion. Parski li pa kapav toulezour mo pou ansegn sa, se zot ki bizin al reflesi, al poz zot boukou kestion an se moman. Nou ena boukou letan la. Ki seki Die, li finn donn twa se moman de konfinnman pou kapav resevwar sela e al panse. Nou pe zis vreman dan lezegliz, right? Ena tel problem, ena sa, nou pe zis vreman manage. Alor, kan pa fer de disip, nou gagn boukou sa bann problem la. Alor, loportinite pou twa, boukou de fwa, to finn dekouraze dan to lavi, dan to lamars avek Lesegner. Parski to pa pe konpran ki pe arive. E se swar, Lesegner vreman, li pou iliminn lizie de to leker e de to lespri. Pou zis pou kapav konpran le poukwa sa bann problem la. Poukwa kouma sa la, la fini, lot la, la, laba, parey, parey, parey. E ant parantez, mo pou dir zot, kan ena enn mank de fer de disip, ebien, ena boukou, ant gime, zot rod eleve, e koumsi kan zot sipoze zot pou fer de disip, zot vreman, sa bann personn la, zot vinn get sa la, la pa bon, sa la, la koumsa. Be, se pa enn minister sa. Poukwa? Parski mo ti deza vreman, mo pe dir sa avek amour, mo pe dir zot, si bann personn la pe panse petet zot finn la selman pou fer bann koreksion, mo le dir twa, se pa enn minister sa. Enn zour, Zezi pou dir twa, konbien disip to finn fer twa? Kot to bann disip ete? Sa parabol de talan la, ebien, li pou dir twa, mo finn donn enn, mo finn donn de, mo finn donn sink. Lemet, li finn parti an vwayaz, li pou retourne. Napa pran sa alalezer. Li finn donn enn talan, li finn donn de, li finn donn sink. Lemet, li pou retourne, chers amis. Li pou vinn demann twa kont ki to finn fer. Eski to pou anter to talan? Ebien, chers amis, al reflesi lor la. E mo le dir an parantez, pou ferm sa parantez la, se pa enn minister net pou get lezin lezot, pou dir, "Be sa, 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 sa." Lesegner pou dimann to mem, "Mo pa'nn donn twa sa minister la? Alor, mo finn dir twa, fer de nasion de disip. Alor, ba yo, vini kot to disip ete." E li dir vreman ki kan to prezant devan mwa, to pena pou arouzir. Me to pou enn personn ki kapav dispans bien laparol, levanzil de Zezi Kris. To finn anonse, e to'nn gagn sa bann personn la, to finn fer zot vinn de disip, pou ki zot mem zot kapav al fer dot disip, ki pou fer dot disip e dot disip. Vwala. Donk, mo kontigne, se zis vreman, e seki mo ti le partaze avan ki nou rant an profon dan ki ete le fer de disip. Se kwa sa? Donk, sa lot trwa kestion la, nou pou get li gradielman dan bann semenn ki vini. E petet lot merkredi, nou pou zwenn dan lot live. E leswar mem, mo pou anons zot, mo pou fer zot kone, parski mo le, non selman ke mwa ki desid tou, me avek bann personn, bann konsey bann personn, petet to kapav vreman, twa osi, ebien, met to propozision ki to propoze, me nou pa pou kapav fer li la, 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 enn semenn, enn fwa, parski nou ena de disip, parey kouma mo finn dir zot taler la, e le sali, li gratwi, me le fer de disip, li kout tou. Alor, nou letan fini. Zezi ti fer de disip. Mo rapel bien enn koleg dan minister, li dir mwa, mo dir, li dir mwa, le travay li pe fer. Alor, nou fer 3 zour ase pou fer de disip. Nou fini fer de disip. Ebien, vreman, mo kontan, mo dir, be, ok, 3 zour, li fer de disip. Epi, dan mo lespri, mo finn realize, mo dir, extraordiner. Ebien, Zezi Kris de Nazaret, ebien, li finn pran 3 an, 3 an edmi, anviron 3 an, pou fer de disip, e li pou dir, tout disip akonpli sera comme son maître. Alor, ena enn lakonplisman. Me si le Met, Zezi Kris, li finn pran 3 an, 3 an edmi, e ladan osi nou trouve, kan li pre pou ale, nou trouv Pier pe ris so lepe, pe koupe, li pe, ou trouve, ankor pe bizin kontigne. Me, mo pe vreman, mo pe panse mintnan, be 3 zour li fer de disip, e li dir mwa korek, li fini fer de disip. Ler mwa, mo al realize, be eski vreman li fer de disip? Ant parantez, ki kalite disip li finn fer? Me apre, le fri pou dir ki kalite disip li finn fer. Zot pe konpran, frer e ser? Alor, li kout letan pou fer de disip. Zezi, li pran 3 an. Alor, relax, chers amis. Pran nou letan. E se pou sela mo dir, li pa kouma enn evanzelizasion toulezour, mo pe anons levanzil. Me, vreman, le fer de disip la, enn semenn mo pou les zot, vreman, pa okenn presion, nanye sa, hein. Mo pe zis dir zot al reflesi, al gete ki Bondie li pe dir zot. Sa, li pou zot. E donk, vreman, al reflesi lor le fer de disip. Eski nou pe fer de disip? Ki ete le fer de disip? Ebien, vreman, pou nou pa tro long ladan, parski ena boukou pou parle. Donk, allez, faites des nations des disciples. Le faire, c'est un procès. Donk, mo pou lir li pou bann personn ki la, mo trouve an angle. Li bon ki zot pe met kelke sa an angle pou ki bann la kapav konpran, parski mwa, mo kapav dir sa bann zafer la, mwa, ok? What is discipleship? It is a process by which, ebien, someone become like Jesus. Se enn prose par ki nou vinn kouma Zezi. Se enn mwayin, si zot le, le disciple. Li kouma enn vehicle, ok, ki amenn nou a enn plas. Alor, le discipleship, li fer nou, kan nou pran sela, se sa ki pou fer nou vinn a la fason de Kris. Alor, nou ena le sali, ebien, kan nou aksepte Zezi Kris dan nou leker, nou et sove, nou resevwar li kom nou Sover. Le siper, gran, gran mirak kapav pase. Me sa pa vedir ki nou enn disip di Segner. Sa pa vedir ki nou kapav mintnan toutswit travay pou li. Nou bizin pas par se prose de discipleship. Parski vreman, le discipleship, li travay nou karakter. Kifer mo finn dir ki ena boukou bon konsernan leadership? To kapav enn gran, gran lider, me to pa disipline. To enn lider. Alor, Zezi, li pa finn fer leadership, Zezi inn fer de disip. E nou pou trouve apre, sa bann disip la finn vinn otomatikman, inn apel bann apot. Chers amis. Donk, vreman, mersi Kessie, mersi parski mo pa pe kapav rant dan sa fraz angle la, mwa. Mersi pou met li, e donk, e bann personn la kapav swiv. Mersi, mersi. E donk, mo rekonesan anver zot, seki zot pe fer, ok? E, chers amis, donk, mo le dir zot ki nou koz boukou, legliz finn koz, finn fer boukou, nou telman fer bien dan lamision, e nou rod laperfeksion, nou swiv bann protokol. Se bien pou kapav ena enn bon reynion. Li pa move. Nou bizin enn event pou kapav gagn bann personn, be ki nou fer apre? Nou bizin fer de nasion de disip. Zezi, li ti ena bann lafoul, me li finn swazir vreman 12 personn, li finn ouver so lavi avek bann la, e li finn pas letan avek zot, e li finn ouver so lavi, seki li fer, bann la gete, e pli tar bann la pou fer parey. Se sa, le discipleship, se fer de disip. Sa nou ava get li an pli detay kan nou pou ena nou dernie sesion, koman fer de disip. La mo pa pou tro divert parski li inportan pou nou kapav vreman, parski ena bann personn petet, zot ena swaf, fin de set ansegnman. Donk nou respekte set om ki ena dekouver sa dan so bann dernie moman. Le sali, li gratwi, me le fer de disip, li kout tou kiksoz. Li pran letan. Nou bizin avek sa bann personn la. Zot pou rapel, dan laparol de Die, Zezi pou dir, "M'aimes-tu, Pierre? Pais mes agneaux. M'aimes-tu, Pierre?" Deziem fwa, "Pais mes brebis." Trwaziem fwa, "M'aimes-tu, Pierre? Pais mes brebis." Savedir nou bizin pran swin bann nouvel personn, e osi nou bizin pran swin, sa doub swin la, se bann ansien, bann personn, bann brebi, ena agno, ena brebi. Kan Zezi pe poz kestion trwa fwa, kone la, zafer serye la. Serye la, chers amis. Trwa fwa li pe demann tel kestion, trwaziem fwa, lom an kestion, Pierre, li dir, "To konn tou kiksoz." Parski li pe al rapel, li ti renie Lesegner trwa fwa. Setadir, lekok, li dir, "Avan ki lekok sante trwa fwa, to pou renie mwa." Li al rapel sela. Right? Trwa fwa kan li pe, hein, trwaziem fwa, li dir, "To konn tou kiksoz. Twa, to kone si pa mo kontan twa, Segner. To konn mo leker, to konn." Se vre, Zezi, li konn tou kiksoz. E Lesegner, li kone to bizin sa lansegnman la. Lesegner, li pe reponn a to kestion tan dane dan to lavi. Poukwa sa koumsa? Poukwa legliz koumsa? Kifer sa? Bann la pa pe trouve. Kifer sa koumsa? Zordi, c'est cette grande réponse à de multiples questions ki to pe gagne aujourd'hui. Chers amis, mo pou al ankor, mo kontigne pou lir, e mo krwar ki tou le kat sesion, mo pou lir sa mem, ebien, verse, pasaz avek zot. Donk, li dir, "Allez, faites des nations des disciples." Le faire, c'est un procès. Donk, c'est un process ki vedir, it's a process by which some become like Jesus. Donk, c'est un procès kot vreman nou lavi, li vinn kouma Zezi. Nou vinn kouma Zezi. Nou imit Zezi. Ebien, nou lavi, li reflekte lavi de Zezi Kris. Tout disciple accompli sera comme son maître. Mo'nn resevwar mo gerizon, li pa pou fer nou vinn kouma nou met. Se bien de resevwar nou gerizon. Zezi, li fer de mirak pou nou vreman, li montre, li demontre so lafors, so pwisans, kan li pe fer de mirak, kan nou dir, "Waw, li fer de mirak." Me li mem le Fils de Dieu, parey kouma bann disip inn dir. Lerla nou dir, "Non, nou bizin swiv li." Alor nou vinn soumet nou a li, chers amis. Nou vinn vre, nou fer li vinn nou Segner. Alor li pou dir, "Ce n'est plus moi qui vis", kan nou pou lir lapot Pol, li, "Ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi." Setadir, mo vinn soumet mwa a so volonte. Li vinn mo met, mo vinn so disip. Lordship. Ok? Mo vinn vreman, se pa mo volonte, mo volonte li mor. Ebien, mo fer so volonte. Mo les mwa brize, fasone, kom vreman l'argile dans la main du potier. C'est cette process de discipleship. Nou les nou fasone. Le salut, c'est concernant, hein, kan nou parl levanzil, konsernan nou sali, nou et sove, me le fer de disip, li konsern nou karakter. Karakter. Li deal avek nou karakter. Pa vedir kan nou aksepte Zezi, landime to fini sanze. Apre, ena pou dir, "Me sanse li mars avek Zezi, li koumsa." Wi, li kapav finn konn Zezi. Right? Me li pa finn les li et disipline. Li pa finn vreman pas par se process de discipleship. Alor, vreman, nou trouve dan se pasaz, "Allez, faites, faites", le faire de nations. Sa fer la, li enn prose. Se enn moman ki nou pase, ebien, nou gete e nou fer parey. Nou antann e nou dir parey. Donk, se pa ki be, fer disip la, neseserman lansegnman. Non. Nou gete bann disip, Zezi ti ouver so lavi avek bann la, epi li finn sas demon, li finn prese, li finn ansegne devan bann la. E enn moman ke, eskiz mwa parski bann call pe rantre, donk, e pa fer nanye. Nou finn trouve ki zot al fer parey. Enn moman done, zot al fer parey. Zezi, vreman, li finn fer devan zot, epi li avoy zot, bann la finn retourne, e Zezi finn konsey zot ankor, e la, zot finn al fer dot disip. Nou trouv 12 finn vinn 70, epi li koz nou 120, apre li vinn 3000, apre li vinn 5000, apre li vinn enn miltitid. Dot disip, dot disip, fer dot disip. Parski selman enn disip pou kapav fer dot disip. Si ou pa enn disip, ou pa pou kapav fer dot disip. Enn vre disip, li ena so met enn kote, li kouma enn mayon dan lasenn, li ena so met enn kote, epi li ena so bann disip apre. Li, li dan sa lasenn la, li enn mayon parmi sa lasenn la. La, nou pou al kone ki nou ete. Mo pa pou met twa dan lanbara, Akoz sa ki nou pou pran enn semenn pou nou revinn ver zot, pou zot al reflesi. Parski li inportan ki to kone osi ki ete enn disip, kifer nou bizin fer de disip e kouma pou fer disip la. Ok? Mo pe tous enn tipe, kouma zot pou remarke, se zis enn avangou de se pasaz. Me mo retourn vreman lor ki ete discipleship, ki ete le fer de disip. What is discipleship? Chers amis. Donk, le fer de disip, li inportan. E mo finn dir vreman ke li finn dir, "Ale, fer de nasion de disip, le batizan o non di Per, di Fis e di Sint-Espri, e ansegn-leur a obzerve tou seki je vous ai preskri." Alor, nou bizin al gete vreman, pou nou kapav fer de disip, nou bizin al gete kouma Zezi ti fer de disip, li. E lafoul, e vit li finn kit lafoul, li finn al avek so bann disip. Par lobzervasion de boukou bann personn, Zezi finn pas enn tier mem so letan avek lafoul e de tier so letan avek so bann disip. E dan bann moman, bann disip ti an mision, li dir zot, zot finn manze, zot finn sa, li tir zot, repoz zot, manze. Chers amis, li vreman inportan seki nou pe antann. Ebien, vreman, nou le dir zot, nou pou kontigne, apre nou pou dir zot kelke soz ankor pli profon, e li finn ansegn zot, e tou seki, e vreman, ansegn zot tou seki, obzerv zot, savedir ansegn zot, pardon, pou obzerve. Eski to finn fer lobzervasion? Zot kone le problem, seki sak fwa nou ena tandans pou al zis, mo pa dir li pa bon, me zis fer sala ki pa bon. Nou fokis, li zis lor mirak, gerizon, delivrans, bann mouvman. Nou inflianse, kan dir tel personn pe vini, tel personn pe vini. Mo pa kont sela. Mwa, kan mo get bien, zordi mem, toulezour mo resevwar bann personn, zot pe trouv legliz korek e zot anvi vinn minister. Boukou de fwa, mo dir zot vreman, nou dan le discipleship. Nou busy, hein? We are busy of making disciples. Nou busy, nou okipe a fer de disip. Parski kan nou tro permet sa bann personn la, si bann personn pe vini, nou ena enn bon group ki vini, ki vreman vinn travay avek bann dimoun. E le danze de legliz ladan, seki kan nou les tro sa bann personn la vini, ebien nou souzestim sa bann personn ki la. Ebien, nou selman bizi avek zot laba, me kifer to pa investi dan bann seki Bondie inn donn twa, inn met la? Kan vreman, oh, sa la enn tenor sa, les li vini. Se pa bann ero sa, se bann om ki finn et sove par le sang précieux de Jésus-Christ. Alor, si to pou investi, mo pe koz avek bann personn ki pe lead kelke soz, donk, nou pli vreman, bann la vini, zot pli tenor. La, bann la pou dir, "Be, oh, paster, nou pa pou kapav fer kouma bann la, zame mo pou kapav prese." Me eski Bondie inn apel twa pou fer kouma bann la? Poz twa lakestion. Ouswa Die inn apel nou, inn sov nou, apre dir nou koumsa, fer de nasion de disip. Defwa, sa bann kiksoz la, li anpes nou. Sak fwa mo, bann personn ki disciple mwa, zot dir mwa, li danzere sela. Vreman. Nou kapav akeyir bann personn ki pou travay, li enn plis, me selman pou lafoul, loperasion, ebien, priye, me bann dimoun ki Die finn met la, se Die son pep. Parski nou pou lir ankor dan Lansien Testaman, li dir, "Mo pou tir mo pep dan lame de X, mo pou amenn mo pep." Mo pep, se so pep, dan lame Y. Se enn fason de parle. Parski Die inn anvway so pep pou gagn swin, me pa gagn swin. Nou blese. Alor, se prose de discipleship, kan Zezi finn poz Pier kestion, vreman, "Eski to kontan mwa?" Alor, mo'nn obzerve pou dir zot, kan nou fer de disip, seki nou pe donn swin. Parski kan nou fer de disip, vreman, le discipleship, se enn mwayin kot to pre avek sa bann dimoun la, to form zot dan enn fason pou zot kapav osi et kom Zezi, et kom so met. Boukou kiksoz mo kone pe vinn kler dan to latet. Alor, si nou pe resevwar bann minister pou evanzelize, pou la ansam, vreman, mo pa dir li pa bon, parski ena plizier minister. Me fer atansion ki nou pe resevwar bann la e ki nou pe deles. Vreman, se bon, nou bon dan leadership, nou siper dan leadership. Me leadership pa vedir discipleship. Parfwa nou finn met leadership lao e discipleship anba. Me ki serti nou ena enn bon leader, nou dir top, li koz bien, li sa, me li pa enn disciple. Li pou enn leader mal elve, li kapav koz bien, me li mal elve. Li finn mal elve. Nou pa finn vreman kouma bizin, nou pa finn disciple li. Nou pa finn fer de disip avek li. Donk, Zezi, li pa dir nou sipoze, li ti bon. Non. Li donn enn komann. Ale. Enn komannman avan li monte. Pres mo parol e fer de disip. Boukou zot bann superman extra, e seki mo kontan. Fason ki nou fer, vreman, tre bien, lorganizasion parfe, korek. Me les mwa dir twa, ser zami, le discipleship, se toutafe enn lot mond. Se toutafe enn lot kiksoz. Alor, vreman, Zezi, li ti donn, li ti avek sa bann la. Li ti form zot. Se pa enn program, sa. Se enn stil de vi. Le discipleship, se pa enn program. Nou fer enn program la, to bizin sa, to bizin fini. Non, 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 non. Se enn lavi ouver, se enn lifestyle, se enn stil de vi ki nou viv. Mo fer li devan zot, zot gete, zot fer parey. E se pou sela ki kan Zezi finn ale, toultan nou dir, "Eh, be li pa ti kapav ale, hein, 100 an, hein, li bien sov bann dimoun, li bien fer tousala." Non. So gran mision, se ki vinn lor later, fer mirak, li pa fer partou. Dan Moris, li pa vini, pa fer mirak dan Moris. Li, mo pe dir, li pa vini, me li les sa pou nou. Li vini, li montre, e kan bann la vreman finn gagn li, finn akonpli, so mision fini, li al donn so lavi la. E bien defwa, nou ena tandans, parski ki fer? Li koute, enn ansegnman kan to fer de disip, li kout twa. Alor nou pa pre pou pas vreman par sa etap la, ser zami. Donk, mo preske inn ariv 1 er tan, mo pa mem dir de grann soz ladan, me kanmem mo pou esey vreman, inn deza ler, me mo pou vreman kontigne, parski mo pa pou revinn lor vreman kiete le fer de disip. Parski la prosenn fwa nou pou kiete enn disip. Zordi nou pe gete kiete le fer de disip, me enn disip mem kiete, sa nou pou gete dan nou prosenn sesion. Maybe mo pou ena selman kat sesion avek zot, e pou sa lansegnman la. Ok? Donk, mo espere ki zot pe beni par sa. Mo espere boukou bann baryer pe tonbe. Boukou vreman bann repons pe vini. Zezi, li fer de mirak, li fer tousala, me ou trouve apre lavi res parey, karakter, li res parey, me nou bizin pas par se prose de disip. Ok? Alor, mo pou vreman al terminn lor la, li dir, ansegn zot pou obzerve, met zot dan lobzervasion. E kan mo finn gagn sa lansegnman la, mo rekoumans lir sa kat levanzil la, kot lavi de Zezi ladan. Lerla, mwa, personelman, mo finn gete ki Zezi li koze, li prese avek lafoul, mirak, gerizon, delivrans, e osi kouma, ki langaz ki li finn fer, kouma li finn azir avek so bann disip. E, ser zami, si mo ti ena pou rekomann twa, san obliz twa, rekomann twa pou kapav retrap to Labib apartir zordi, ebien, lir trwa sapit de levanzil ki koumanse par Matie, donk kat levanzil, Matie, Mark, Lik, Zan, ok? Dan tou sa kat levanzil la, ena 89 sapit ladan. Ok? Ena 89 sapit. Nou gete taler la, Matie 28, Mark 16, epi nou pou gagn 21, epi vreman 20, 24, e tousala li fer 89. Anviron, les nou met li 90. Dan, si to lir trwa sapit ladan, mo pa pe dir twa lir lot liv, lot liv, mo pe dir twa selman lir to Labib mem, kat Levanzil la, apartir zordi, right? Selman trwa sapit par zour, dan enn mwa, to pou lir sa kat Levanzil la. E donk, apre 3 mwa, kan to pe lir, gete bien ki Zezi, ki langaz, kouma li finn, ki parol, kouma li finn azir avek lafoul, e osi, mintnan, triye, gete ki li finn koze avek so bann disip. Relir li, mo'nn fer li, e mo'nn beni, mo'nn al konpran boukou kiksoz, e mo le dir twa, kan to lir Levanzil, pa melanz tou. Lansegnman de disip, li enn, vreman, nou pa kapav pran, vreman, e nou per, nou zet partou, konpran? Avek de disip, ena lansegnman de disip, avek lafoul, li enn lot, ebien, to pou bien disipline dan sa bann kiksoz la. O donk, faire des nations des disciples, le proze, le discipleship. Mo pou vreman, mintnan, parski se vre, inn ariv ler, right? Ena kapav pe met sa for dan televizion, zanfan bizin al dormi, tousala, mo konpran. Donk, kelke soz, parski boukou pa tro interese, right? Kelke post ki mo finn swazir, ki dan sa mem lespri la pou ed twa pou kapav konpran tipe, right? E le discipleship. Discipleship, doing, right? Ki ete, se faire, doing what Jesus did. Se fer seki Zezi ti fer. Ok? Se sa le discipleship. Fer seki Zezi ti fer. E dan lot post, li dir, "Christianity without discipleship is always Christianity without Christ." Donk, la kristianite, right? La kristianite san le fer de disip, san discipleship, li toultan la kristianite san Kris. Alor, eski li posib pou viv nou lavi kretien san Kris? To pou dir mwa non. Alor mo pou dir twa, se parey. To pa kapav viv lavi kretien san le fer de disip. Li inportan. Alor, nou pena aktielman enn problem, we don't have missional problem and leadership problem. Nou pena vreman bann problem misioner, nou fer mision tre bien. Boukou zot telman bon an mision, e mem telman bon mem an leadership. Me sel problem ki nou ena, se enn problem de fer de disip. Boukou pa rod al ladan, parski petet li koute, chers amis, nou ena enn problem de fer de disip. Nou escape, nou evit pou fer de disip. Bon, nou prese, li pa move, hein, mo pe dir li top, top. Hein, sirtou kan nou get inpe la, hein, bann, zot konpran ki mo pe rod dir. Boukou bann akter, bann ero, zot pe konpran. Me ki serti nou gagn tousala? Me disip nou pa pe fer. Ki serti sa lafoul la san le fer de disip? Mo pe resanti pou al enn tipe ankor ladan, parski nou pa pou revinn ladan. Kanmem, mo'nn prepare pou zot. Right? Donk, lapel de fer de disip, li res toultan koumsa. Ok? Ti ena kelke soz, piske mo finn gagn sa pou dir, mo pou fer enn tipe, enn de angle. Alor, mo ena enn ti liv an angle la ki mo pou lir. Most of us have become quite good at the church thing. Boukou dantre nou, nou telman bon dan lezafer de legliz. Hein? Kan vreman, kan il s'agit bann program legliz, nou tip top. Right? And yet, disciples are the only thing that Jesus care about. Le fer de disip, chers amis, donk se sa, selman sa kiksoz la ki Zezi li care about. Donk, li pran kont, kouma nou kapav dir, selman le fer de disip. Nou kapav bon dan organize, lorganizasion tip top, top sa. Ok, li zoli kan nou ena enn zoli program. Mo pa pe kont sela. Me eski dan to kote discipleship to for? Ok, eski vreman pe fer de disip de Zezi? Ala bann problem kot leve. Nou kapav, nou pe tip-top, me sa bann personn la pa finn disciple, alor toultan pou ena problem. And it's the only number that Jesus is counting. Selman, right, li pa pou konte enn manm dan legliz, de manm. Nou ki kont sa. Mo ena tan manm, mo ena tan manm, mo ena tan manm, mo legliz pli gran ki lot la, la, kwaki legliz la pa pou nou. Zezi dir koumsa, ebien, mwa, mo pou batir mo legliz, twa ale fer de nasion de disip. Nou pa pe pran sa kont. Je bâtirai mon église, toi allez faire des nations de disciples. Eski zot pe konpran sela, chers amis? Donk, nou kont attendance, right? Nou kont tousala, nou kont nou bidze, e buildings. Li dir, not our attendance or budget or buildings. Enn zafer ki li pran kont li. He want to know if we are making disciples. Li anvi kone enn sel kiksoz. Eski to pe fer de disip? Eski to pe fer seki mo'nn dir twa fer? Vwala, mo krwar li kapav reponn enn tipe, right? E li pou dir ladan, mo dir sela, if you make disciple, you always get the church. But if you make a church, you rarely get disciples. Si to fer legliz, rar, hein, dan sa bann fason, right? Ebien, parski sa bann program la, mem, bon, pa sa dan, akoz sa mo pe dir zot, ki anpes twa pou donn letan a bann dimoun pou donn swin. Nou tou kone, enn vre berze, li gagn loder de so bann brebi. Enn vre berze, le bon berze. Right? Li gagn loder parski li pou patouye, li pou sa. Vreman. Nou bizin konpran sela. Nou pa kapav ena bann personn e nou lwin avek zot. Nou pli pre avek bann personn, oh, sa, nou, e ki vreman bann dimoun, zot pa pe gagn swin legliz. E li tris. Eski samem pran swin? E li inportan kan to pou vreman gagn, to pou parl laparol de Die, to pou gagn bann personn, li inportan ki to pran swin, to pe ekout Levangil, ebien, to pe kontan, to pe telefonn mwa, ah, mo bien kontan, paster, vwala. Boukou koumsa nou pe gagne. Toulezour, konbien friend request, se bien, me pa rezis sa staz la. Lapot Pol pou dir, mo le donn zot lanouritir solid, me mo pankor trouv zot kapav. Pou kapav pran sela, mo bizin donn zot dile. Alor, mwa, mo pa pe dir zot, mo pa pe dir sa, mo pe dir lapot Pol ki dir sa. Mo kone vreman, to pe grandi, to pe la. Ok, to le grandi akoz sa ki to la. E donk, vreman, inn ariv ler. Isi, li pe dir, kan vreman to fer legliz, setadir sa sistem la, li pe koze, rar to kapav fer de disip. Me si to fer de disip, to pou touletan gagn legliz. Chers amis, li inportan ki nou kapav konpran e sa bann kiksoz la. Zame nou fer par aksidan de disip. Le discipleship, le fer de disip, se kelke soz intansionel. Mo fer de disip dan lintansion ki gagn bann disip, ki pou fer bann disip, ki pou fer bann disip. Zame ou letan al dan vid. Ou kapav donn ou letan, ou finn fatige, ou finn depanse, fer gran, gran krwazad, fer tousala, me boukou vreman pou ale. Mo pa pe kont bann krwazad, li bon, Zezi inn fer sela, me kan ou gagne, vreman, pa fer mem, e dir, ah, nou bizin enn gran group de leadership, enn gran, non, fer de nasion de disip. Ebien, le discipleship, mo dir li an angle, discipleship is not about doing things perfectly, it's about doing things intentionally. Le fer de disip, se pa ki fer kelke soz, me parfe, me intansionelman. Li pou pran twa letan, hein, se pa enn kout to pou gagn li parfe, tigit letan, vreman, li pou donn twa, ziska vreman sa personn la, li vinn enn disip. Nou pa finn apele pou fer vreman sa bann group ki nou ena la, right, bann manm. Me nou'nn apele, right, pou ranpli lemond avek de disip. E enn bann group ki pa finn fer de disip, enn bann organizasion ki pa finn fer de disip, ebien, li pou tenir pou enn sertenn letan, me pa lontan. E se pou sela, pa mwa ki pe dir zot fer de disip, Pa mwa ki, mo pa, kouma dir, loter, mo pa direkter de sa bann kiksoz la. Se le Met, chers amis. Se li ki dir nou, "Allez, faites des nations des disciples." Alor, mo pou vreman terminn lor la, me mo le koz par mo prop parol kelke soz avek zot. Tou sa bann problem, depi mo lanfans, mo pe gete, mo pe gete, mo pe gete, mo pe obzerve, mo pa ena lasolision, mo pa kone ki pou fer, par isi koumsa, par laba koumsa, par laba koumsa, par isi koumsa. Vreman, nou pe eseye, nou pe gete. Me lerla mo arive konpran le pourkwa. Parski kan on aport laparol de Die a enn personn, ebien, li bizin grandi, al de lavan. Alor, Zezi, kan li finn fer sa 12 la, e 12 la, li finn ale, nou, ti mama vinn 70, finn grandi. Bien defwa, kan ou pe grandi, ou pe grandi, ou nouvo, ou pe grandi, me kan ou ariv la, e seki lao la, li pa pe grandi dan lefer de disip, to pou toufe. Akoz sa, boukou problem arive. Nou bizin bien grandi dan lefer de disip, nou miltipliye, nou miltipliye, inn ariv sa, twa, to al miltipliye, twa, to al miltipliye. Lamiltiplikasion ki fer nou pe stagnan. Apre nou pe poz kestion, me pourkwa? To ena larepons se swar. Mo le dir twa, mo pa dan reyon evanzelizasion. Ebien, mo pe ansegn konsernan lefer de disip. Petet mo dir merkredi prosin, avek bann feedback ki mo pou gagne, parski mo aprann ki ena enn program pou ledikasion, tousala, vreman, nou pe tande dan radio, tousala. Si li pou koz enn problem sa ler-la pou bann zanfan, nou pa pou met li, parski bann paran pou bizin osi avek zot bann zanfan, hein, pou ed zot dan ledikasion, kouma pou fer sa. Alor, mo pou gagn bann feedback, to pou vreman okouran de lanons. Ok? Donk, vreman, se swar, mo espere ki to finn beni par se kelke parol ki petet to pa abitie antann. Me, kan nou lir sa pasaz la, "Allez, faites des nations des disciples", li dir al fer li. Ki ete sa, premierman, fer de disip? Ki ete enn disip? Kouma fer de disip? E kifer bizin fer de disip? Mo swet twa vreman bonn kontiniasion dan to lavi kretien e bon refleksion. Al pans bien vreman, al repran sa, antann seki Bondie oule dir twa atraver de sa. Ki Bondie li beni twa e randevou demin, ebien, a 2 er pou nou levanzelizasion. Se matin, nou ti koz ale partou lemond e prese labonn nouvel. Ebien, sa se enn, nou anons labonn nouvel pou vreman nou gagn enn lafoul. Kan nou gagn enn lafoul, nou disciple zot. Nou fer de disip, ki pou al fer de disip, ki pou al fer de disip. Vwala, to kapav lir se twa, ebien, 2 Timote, sapit 2 e verse 2, ebien, vreman, li koz nou enn tipe sa, hein? Ebien, lapot Pol, li pou dir a Timote, seki to finn antann de mwa, an prezans boukou bann temwin, konfie sa a bann personn ki swa kapab pou ansegn sa osi a dot. Lapot Pol dir a Timote pou ansegn sa vreman, right, devan bann temwin la, e a bann fidel, sa fidel ki swa kapab pou ansegn osi a dot personn. Chers amis, ki Die li beni twa. Mersi pou zot lankourazman lor sa live la. Zot eskiz mwa, mo pa kapav react e mo pa kapav tro dir nanye, mo pa kapav mem tro gete. Ebien, parski ena enn flow ki mo les mwa ale. Il est vrai, pou sa lansegnman la, mo bizin al enn tipe plis e donn enn tipe mo letan ladan, parski mwa, mo pe viv li, right? Dan tou limilite, mo pe dir zot sela. Chers amis, legliz, se nou. Tou bann laport batiman ferme. Me nou, boukou pe atann. Boukou pe atann. Kan laport batiman pou ouver? Sirtou ena bann mega church ki vreman toultan mo dir, se enn danze. Parski ou pa kapav donn swin. Ou kapav selman, se enn lie de rankont, rankontre dan mega church pou evanzelizasion, tousala, mo pa kont bann gran batiman. Se bien si ou ena li, ser zami. Me boukou pe atann laport ouver. Me mo le dir twa vreman, petet ki demin, boukou bann personn ki la, live ar mwa, zot kapav react, petet inn tro tar osi pou react, ki bann moman ki nou pe viv. Se enn de bann meyer moman dikote le minister. E se pou sela mo finn priye bann personn ki finn ed mwa la. Mo finn priye pou bann personn ki finn ed mwa ladan. Mo pa finn konn sa par momem. Mo finn aprann. Me si ou pena limilite, ou pa pou kapav rant ladan. Labib dir limilite presed laglwar. Me mo le dir twa, ser zami, ser koleg, petet dan le minister, mo pe viv le meyer moman de mo lavi parski mo'nn obeir. La ki zordi nou al konn sa valer le discipleship la. Kan ou finn bien inpakte sa bann dimoun la, ou finn avek zot, nou pe viv le meyer moman. Mo pa'nn dir personn pou kapav react ki bann moman nou pe pase, me si ena enn de kapav mete, li, se a zot vreman de vwar, hein, pou comment lor la ki zot finn viv. Me seki zot pe dir mwa, mo pe dir zot, mo pe dir lor sa, dan sa live la. Ebien, enn de bann meyer moman. Parski nou pa bizin enn batiman pou ki vreman, legliz, se pa enn batiman. Legliz, se nou. Okontrer, Zezi, li poz, hein, e laparol de Die, kan nou lir, nou trouv enn kestion ki poze: Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Die, li pa fer, li pa abit dan bann lame, dan bann tanp ki lom finn fer. Se dan nou ki li abite par so Sintespri. Labib, li dir sela. Ebien, vreman, laport legliz kapav ferme. Laport enn batiman, exkiz mwa lexpresion, se pa legliz. Laport enn batiman kapav ferme. Me le travay, le moman ki nou pe viv, nou pe viv enn de bann meyer moman. Eski to pa ti le viv sa twa osi? Ebien, vreman, le ve de mo leker e mo lapriyer, e dayer seki mo finn priye, ki Lesegner, li kapav ed boukou bann personn, bann koleg, se enn soufrans pou aport Levanzil, kouma lapot Pol dir, souf avek mwa pou Levanzil. Soufer parski pou amenn sela kouma bezwin, ebien, li pa fasil, ser zami. Mo pe koz avek mo leker vreman se swar. Mo ti pou kontan tou sa bann koleg la, tou bann personn ki, d'une façon ou d'une autre, zot pe travay. Mo pa ti pou kontan vreman ki zot pou atann ouver ouswa kelke live pou fer kiksoz. Kelke live, se selman pou gard bann enn tipe, me pou vreman disciple zot e ki zot, zot pe disciple bann lezot personn. Sa, se enn lot kiksoz. Mo kone ena boukou ki dedan, boukou pe fer li, boukou pe fer boukou pli bien mem. Mo rann gras Bondie pou sa bann personn la. Me mo pe koz ki pou boukou bann personn an se moman ki pe santi zot pe inkiet. Ki seki dan sa moman la, toultan mo finn dir, kan mo pou vreman seki mo finn gagne, kan mo pou done, Segner, e mo resanti ki Lesegner dir se le moman pou partaze. Mo pa le gard sa pou mwa. Parski si sa bann personn la ti gard sa pou zot zordi, mo ti pou fristre, ser zami. Mo ti vreman pa kone ki pou ariv bann la, kot pou ale. Zordi, kom pli vreman zame, lakantite personn ki pe et inpakte, kantite de nouvel personn ki pe aksepte, ki pe donn zot. Ena boukou pou kapav konfirme seki mo pe dir. Ebien, mo ti pou kontan, parski mwa, mo tousel, enn sel personn pa kapav sov, hein, enn nasion. Nou bizin tou ansam. Ansam, nou pou kapav fer meyer, ser zami. Alor, zis to lorgey ki pou anpes twa rant ladan. Li kout twa limilite, me Lesegner dir, celui qui s'abaisse sera élevé. E mo partaz mo leker e mo lazwa avek twa. Ebien, napa dekouraze. Napa dir ki pou arive aster. Non, se letan vreman pou to kapav, twa, ser zami, ebien, fer de disip. To finn bien travay, to bien fatige, to bien gagn presion, to fami bien prive. Ebien, vreman, mo pe demann twa mintnan, fer sa lot kote la, fer de nasion de disip. Ki Lesegner li beni twa, e randevou demin 2 er pou nou live levanzelizasion. E lagras Bondie vreman li dan to lavi. Ebien, bonn nwi, seki pankor manze, bon apeti, e ki Lesegner li beni twa.